Tāpuakiʻi ʻa e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, tau tuʻu, ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau ʻilo Tonga ni. Tapu ki he potu toputapu ni. Ko Saione, ko fai hono fakatapui, ke fai mei ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu ki he Hākailangitau ʻi he Tui mo e Fale Alea Matāpule. Talitali fiefia ki he motuʻa ko eni he fonua, ka mālō atu ai. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, sea, fakafetaʻi, ko e faifekau ia ʻo e ʻApi Moʻunga he ʻaho ni. Fakatapu ki hono hoa, pea mo hono fale. Fakatapu ki he ongo setuata, pea mo e kau ngāue ʻa e Siasi, ki he fakatapu mavahe, ki he kau tō-teleka, sia lea ʻa e ʻApi Moʻunga he ʻaho ni. ʻI ai? ʻIa sai. ʻIa mena. Pehē ki loto. Mo siʻi kau tangataʻeiki, hangē ko e meʻa kuo lave ki ai, ko e ngaahi maka māhaohao ʻi he ʻApi Moʻunga he ʻaho ni. Taimi ni ʻoku lave mai, pea taimi ni ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻa e fakangatangata ʻo e matelie ko eni. Pea kuo mou lave mai ki Saione he ʻaho ko eni, ko e fakakoloa mo e fakalotolahi. Pea kimautolu ʻoku kei kapakapa ʻi he fua mo toʻo fohe ʻi he fatongia ʻo e Siasi. Fakatapu atu kia Sola pea mo Tulangi, talavou pea mo finemui, aʻusia ʻetau fānau, fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Fakafiefia, ʻoku ou pehē pē au kuo feʻunga ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni ʻi he hiva mālie mo e leʻo foʻou ʻoku tau fanongoa ki he ʻApi Moʻunga he ʻaho ni. Tangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, tuʻu ki muʻa, ke fai pē ha kiʻi lavelave, ke fakafofongaʻi ʻa e potu folofola ʻo e pongipongi. Ko lau ko e tāpuaki pea mo e koloa mahuʻinga lahi ʻa e kei ʻinasi ʻa e finemotuʻa ni pea mo hoku fāmili ʻi he fatongia toʻo palau ʻo e ʻApi Moʻunga he ʻaho ni. Neongo ʻoku ʻikai ha fakafōtunga ʻe hoa pea mo taau, fakafetaʻi. Tuku ai pē hotau vaivai mo hotau fakangatangata, hangē ko e foʻi mā ʻe ua mo e mataʻi-ika ʻe nima ʻo e kosipeli ʻo e ʻaho ni, pea tau ʻalu ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakaaʻu atu e folofola ki hotau ngaahi loto mo e loto. ʻOku ou toʻo ʻa e ʻipiseli ʻo e pongipongi ke fai mei ai ha kiʻi vahevahe nounou pē, fakatokangaʻi pē ʻoku toe siʻi pē ʻa e taimi, mahalo feʻunga pē mo e kiʻi teuteu fakahaʻapai ko eni ʻo e ʻaho ko eni. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 3 e vahe, pea ʻoku ou toʻo ʻa e veesi 19, neongo ʻoku mālie kātoa ʻa e konga folofola ʻo e pongipongi, pea ʻoku ou toʻo ʻa e fakakaukau ki he veesi 19, ke fakatefito mei ai ʻa e kiʻi poupou ʻo e malanga ʻo e pongipongi. ʻIo, ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku hulu atu ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo, kae fakafonu kimoutolu ke aʻusia hono kātokātoa kotoa ʻo e ʻOtua. Ko e kaveinga taʻu ni, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa ʻo e papitaiso mo e fakafoʻou ʻa e fefine, ke teuʻi ʻa e fefine kakato. ʻUlu māhina ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa ʻo e papitaiso ʻa e fefine, ke fakafoʻou ʻenau kau he Siasi ke nau moʻui ʻi he tui. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ʻomi ke poupou atu ki ai he pongipongi ni. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui. Ko e ʻipiseli eni ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, ʻa ia ko e kiʻi talanoa ʻo e efiafi ni, ko e talanoa ki he foʻi lotu naʻe fai ʻe Paula lolotonga ʻene nofo ʻi he pilīsone. Ko e konga kimuʻa ʻo e talanoa ko eni, ʻa ē, kapau te mou toki meʻa atu ʻo lau, ko e lotu ʻa Paula. Pea ʻoku aʻu mai ʻa e talanoa ʻo e efiafi ni, ko e konga lotu eni ʻa Paula. Pea kapau te tau toutou lau ʻa e kiʻi talanoa ʻo e efiafi ni ʻi he foʻi lotu ko ē ʻa Paula, ʻoku mahino meiate kitautolu ʻa e loto naʻe fai ʻaki ʻe Paula ʻa e lotu ko ē. Naʻe hohoi hono laumālie ʻo ne fai ai ʻa e kole ko eni. Kole ke hū mai e Laumālie mei he laumālie ke aʻu ki hotau ngaahi loto ʻi loto. Pea fale ʻa Kalaisi ʻi hotau ngaahi moʻui. Pea ke tau tuʻu maʻu ʻi he ʻofa ʻa Kalaisi, pea tau aka, pea pulusi ʻetau ngaahi moʻui ki he fakakaukau ʻo e ʻofa ko ē ʻa Kalaisi. Lau mai ki he foʻi veesi ko eni: ʻIo, ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku hulu atu ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo, kae fakafonu kimoutolu ke aʻusia hono kātokātoa kotoa ʻo e ʻiloʻi ʻo e ʻOtua. Ko e fakakaukau ko eni ʻa Paula, ʻoku tau sio loto ki he meʻa naʻe ʻi ai ʻa Paula. Naʻe nofo ʻa Paula ʻi he pilīsone. Mahalo pē naʻe fakapoʻuli e pilīsone ko ia. Ka fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he fakangatangata ko ia ʻo taʻofi ai ʻa e laumālie ʻo Paula ki heʻene ʻofa ki he kakai ʻo ʻEfesō. Ko e meʻa leva naʻa ne fai, naʻa ne peluki hono tui, ʻoku ʻi ai e ongo malahe ʻi he taimi ʻoku tau fai ai e lotu ʻo peluki hotau tui. Peluki ʻe Paula hono tui, ʻo lotu fakamātoato ʻo kole ki he ʻEiki ke haʻu ha ivi mei hono laumālie ki hotau tangata ʻi loto. Naʻe ʻikai ke kole Paula ia ha meʻa fakaekakano, ha paʻanga, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa. Naʻe kole ʻe Paula ha ivi mei he Laumālie Māʻoniʻoni ke vaka mai ʻo nofoʻia hotau ngaahi loto ʻi loto, ʻa e loto ʻi loto ʻo e tangata. Pea ʻe tau nofoʻia ʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, pea ko e fekau ia ʻo e pongipongi. Pea ke tau aka ai, pea pulusi ki he tuʻunga ko ia. Pea ʻi he pulusi ʻetau ngaahi moʻui ki he tuʻunga ko ia, pea te tau lava ke tau ʻilo ai ʻa e kānokato, ʻa e loloto, māʻukupu, lōloa, ʻa e ʻofa taʻefakangatangata ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻI he konga ʻuluaki ʻo e talanoa ʻo e pongipongi, ko e kole ʻa Paula ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Konga kimui, ko e nāunau ia, pea mo e tāpuaki ia ʻo ʻetau nofo maʻu, pe ko e fale ʻa Sīsū ʻiate kitautolu. Ko e konga ʻi loto, ko e ngāue ʻa koe, pea mo e ngāue ia ʻaʻaku ʻoku fai, ʻi he hangē ko e fakalea ʻa Paula he pongipongi. Ke hā? Ke tau aka, pea pulusi ʻetau moʻui ki he tuʻunga ko ia. Fakamālieʻia he fakakaukau ʻa Paula, hono toʻo mai e fakakaukau ʻo e ngoue, fakakaukau ʻo e meʻa angamaheni, ko e aka. Ko e fakakaukau ʻo e aka, ka aka ha ʻakau ʻoku pau ke tuʻu maʻu. Kapau te ke toutou hiki e kiʻi fuʻu ʻakau ko ia, heʻikai ke aka e meʻa ko ia. Ko e moʻui ʻa kitautolu Kalisitiane, ko e taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tau nofo maʻu. ʻOku tau hangē ha limu tuʻiʻau. Ko ʻene māmālohi pē tafaʻaki ko ē ʻoku tau heke ki ai. Ko ʻene māmālohi pē tafaʻaki ko ē ʻoku tau heke ki ai. Ko e fekau ʻa Paula ʻi he pongipongi ni, ke tau aka, pea ko e nāunau ʻo e aka, ko e tuʻu maʻu. Pea ko e tuʻu maʻu ko ia, ko hono ola, ʻoku tafe hangē ko e talanoa mālie naʻe fai mai kiate au ʻe Vale, ʻene fakaʻofoʻofaʻia ʻi Haʻapai, he sai ʻa e ngāue fakapalama. Aʻu ai ki he fungavaka tolu, tafe lelei e vai. Ko e fakakaukau ia ʻa Paula ʻi he pongipongi ko eni, ko ʻetau fai aka ʻi he hā? Ko e fai aka ʻi he ʻofa ʻa Kalaisi. Ko hono ua, kapau leva ʻoku tau maʻu ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi ʻo tau aka ai ʻo tupu fakautuutu ʻetau ngaahi moʻui, pea ʻoku fiemaʻu leva ke fakapapauʻi ʻoku pulusi ki ai, nofo maʻu ē, ko ʻetau ʻilo e matavai lelei, hangē ko e himi naʻa tau saame ai, ʻoku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. ʻI he talanoa ʻo e pongipongi ni, ʻi he Saame, ʻoku pehē ai ʻe he Saame, ʻoku pehē ʻe he vale ʻoku ʻikai ha ʻOtua. ʻOku ʻi ai e Saame ʻe taha ʻoku fakamatala, monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako. He te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻoku ʻoku ne fua ʻi hono tōʻoukai. Ko e fakakaukau ia, ʻoku pehē ʻe Paula kiate kitautolu he pongipongi ni, ke tau fai aka, pea pulusi ʻetau moʻui. ʻI he talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa ʻoku tau fanongo ki ai he pongipongi ni, ko e talanoa fakalilifu, pea fakaloloma, ʻa e tuʻi naʻe toka ki ai e finangalo ʻo Sihova. Malanga he Pulelulu, naʻe fakamatala ki he ʻofa ʻa Tēvita naʻe fai ki he hako ʻo Saula. Pongipongi ni pē, kuo liu e fakakaukau ʻo e tuʻi ko eni. Nofonofo, hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai ki he tau. Fekau ʻe ia ʻa Soape ke ʻalu, kae nofo pē ia ʻi Selusalema. ʻA e tokotaha naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ne maluʻi ke tā ʻi muʻa ʻi hono maluʻi ʻa ʻIsileli. Ko e hā ʻene toe fakakaukau ai? Nofo ia ʻi Selusalema. Pea ko e ʻatunga e nofo ʻi Selusalema, kuo ʻā he efiafi mei heʻene toka, ʻo takatakai he tuafale ʻo e palasi. Pea ʻi heʻene takatakai, fakangofua, kuo kamata ke aka atu. ʻO ʻikai ke aka ʻia Sihova, kae aka atu ia ʻi he fakaʻofoʻofa ʻo Patisepa. Ko ʻene aka atu ko ia, toe māmālohi ange aka, ne ʻeke, ko hai e fefine fakaʻofoʻofa ko eni? Tali atu, ko e hoa ʻo ʻUlaia, ko e motuʻa Hiti. ʻIkai ke ngata pē ai, ke sio ki ai, ko e hoa ia ʻo ʻUlaia. Ko e taha ʻo ʻene kau sevāniti ʻoku ʻalu ʻo kau he tau ʻi he fonua. ʻIkai ke ngata ia, toe aka atu pē fai angahala ia. Fekau ke ʻomi, fekau ke ʻomi e fefine ko ia. Kau Kalisitiane he pongipongi ni, kapau he ʻikai ke tau aka ʻi he matavai ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ia ke tau aka ai. Te tau aka ʻo hangē ko Tēvita. Ke sio atu pea pehē, nouse, hangē ko e lea ʻi he konifelenisi, nouse, ʻoku ʻikai ko hoku mali ia ʻoku, ʻoku ʻikai ko e hoa ia ʻoku, ko Patisepa ko e fefine fakaʻofoʻofa. Neongo ʻene hoihoifua, ʻoku ʻikai ko e koloa ia. Mo ngaahi amoni, ʻoku toko fiha kau ai mo au. He sio ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai taau, kae aka pē ki ai. Ko e kuonga fakalilifu eni. Pea ʻoku ʻikai ke u pehē au ʻoku kovi e tekinolosia, meʻa lelei. Ka hangē ko e lau ʻa e finemotuʻa ʻa mautolu ʻi Haʻapai, ko e kuonga eni ʻo e lomiʻi mo e kamosi. Ko e oma e oma. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tau hū ki tuʻa ʻo takatakai ai ka tau toki sio kia Patisepa. Ko ʻetau fanga kiʻi telefoni, ko ʻetau tangutu, ko ʻetau loto ki ai pe ʻikai, ʻoku faʻa hoko hake ai e ngaahi Patisepa. ʻIkai ko ia? Pea hā? ʻOku tuʻusi ai? ʻIkai. ʻOku aka atu, aka atu, aka atu. Fakalilifu mo fakaloloma e talanoa ki he tuʻi naʻe hoko, naʻe toka ki ai hono finangalo. Taimi siʻi pē, kuo aka atu ia, ʻo aka he meʻa kehe. Haʻu e foʻi loi, tānaki ki ai mo e foʻi loi, ʻalu hake mo e foʻi loi, pea toki tuʻu moʻunga e loi, pea fiu feinga Tēvita. Fiu feinga Tēvita ke ne fufū ʻa e angahala kuo aka atu ki ai he moʻui. Pea hā, haʻu e kiʻi loi, tānaki mo e kiʻi loi, ʻalu pea toki puho e fuafi. Pea hā, fiu feinga Tēvita. ʻI hono ivi fakangatangata, ʻalu ʻUlaia, ʻalu ʻo mohe ʻi ho fale. Ke hā, ke kava ʻaku e fai angahala? ʻIkai. Hangē ko e Saame, ko ʻetau Saame ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko Sihova hoku hūfanga. Hanga pē ʻe Sihova ʻo fakaeʻa. Pea kapau te mou toki meʻa atu ʻo lau e talanoa mālie ko eni, toki faʻa pea ʻao ʻa Tēvita mo ʻene fai angahala. Talaange ʻe Sihova, heʻikai mavahe e heletā mei ho loto fale. Fakaʻofa ʻUlaia. Tala fakakaukau ki ai. ʻA e tangata tonu. ʻOku fēfē ʻetau moʻui ʻa tautolu fakafoʻituitui? ʻOku fēfē ʻetau taki hotau ngaahi fāmili? ʻOku fēfē ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui? Ko hai e ngaahi Patisepa kuo tau fakangofua ʻetau ngaahi moʻui ke tau aka atu ai? Ko e fekau ʻo e pongipongi ni, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia ke aka ki ai. Ka ke fakaava leva ʻa hoʻo telefoni, ʻoku ʻi ai e ngaahi apps ai ki he folofola, ki he hā fua. Neongo e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku kei hoko hake pē ngaahi meʻa kehekehe. Pea kapau he ʻikai ke tau fakatokangaʻi ke tau aka ʻia Sīsū Kalaisi, ko hono moʻoni siasi, ke tau aka ʻo hangē ko e aka kuo fai ʻe he tuʻi telē ko ē ko Tēvita, pea tau fiu feinga Te tau feinga ke tuʻusi e aka ko ia. Fakafetaʻi. Lolotonga nofo pilīsone ʻa Paula, ʻoku ne fai ai e lotu ko ē. Lotu ke toka mai e Laumālie, ke ʻomai e ivi ko ia ki ho tangata ʻi loto. Ko e tau ʻoku tau fai, he ʻikai ke lava ia ke taʻaki fuʻu mo hono aka ʻi ha ivi ʻo koe pe ko au. ʻE lava pē ia. ʻEiki, ko koe pē ʻe lava. Hāʻele mai ni pea taʻaki. Taʻaki fuʻu mo hono aka, ka tau nofo mo e loto maʻa. Lava pē ia ʻe Sīsū Kalaisi ʻaki ʻetau nofo ai ʻo aka ai. Ka ko ʻetau aka ko ia, ko ʻetau toki tupu fakautuutu. ʻO ʻikai tupu fakautuutu ʻi he ngaahi koloa matelio ʻo e moʻui ko ē ʻi māmani. Ko e meʻa ia ʻoku femoʻuekina ki ai kitautolu. Kau ai pē mo au, ʻalu pē ʻo ngāue maʻu, ngāue maʻu pē, maʻu pē. Ko e feinga ki hā? Ke hulu atu mo mohu ʻi he meʻa fakamatelie, meʻa moʻosi. Ka ʻi he pongipongi, ʻoku ou fakamanatu kiate kitautolu ʻe Paula ʻi heʻene fakahinohino ʻi heʻene tohi ki he kakai ʻEfesō. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ke ke nofo ai. ʻAka pē koe. ʻAka pē ʻia Sīsū Kalaisi. Feʻunga pē aka ko ia. Feʻunga ʻānoa pē mo e ika ʻe ua mo e foʻi mā ʻe nima. Ke fakatōpono. Ke fakatōpono e fiemaʻu ʻa e fānau. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke tau fai hā. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau holi mo taʻetōpono. ʻOku ʻosi ʻomi pē ʻe he ʻEiki. Ke ua pē foʻi mā, pea ke ua pē mataʻi ika pea nima e foʻi mā, kae hā, kae hā ʻi laloange. Te ne fakafano hoʻo ʻaiʻanga meʻa. Te ke sio ko e kaungāʻapi, he ʻikai ke ke malumalu koe ki heʻene kakato. Te ke sio ko e kaungāʻapi, he ʻikai te ke malumalu koe ki hono uaifi. ʻE fakaʻofoʻofa tatau pē ʻa Mele pea mo au. ʻOku ʻuhinga ʻa e taʻetōpono, ko e ʻikai ke tau aka ʻi he matavai ʻo e moʻui. ʻO hangē ko e himi naʻa tau sāme. Ko e ʻikai ke tau ʻilo ʻoku ʻia ʻAtonai ʻa hotau ngaahi matavai. Te tau fika ia ʻafi. Te tau nofo mahu. Te tau kai mo inu. ʻOku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. Ko e fakakaukau ia naʻe fai ʻe Paula ʻi he pongipongi ko eni ʻi he kakai ʻEfesō, naʻe tūʻulutui ʻo kole ki he ʻEiki ki hono Laumālie ke aka mai ha meʻi fuli ko e ʻofa ʻa e Tamai ki hotau ʻaho loto ʻi loto. Ke hā? Ke fakatonutonu e feituʻu ʻoku aka ki ai ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Fakatonutonu e feituʻu ʻoku aka ki ai ʻa e moʻui hotau ngaahi fāmili. Fakatonutonu ʻa e feituʻu ʻoku tuʻu ki ai ʻa e ngāue ʻa e siasi. Ka tau ʻoange ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he pongipongi ni. Ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi ʻoku hulu atu ʻi he ngataʻanga ʻo e ʻilo. Pea fakafonu kitautolu ke tau aʻusia ʻa e kātokātoa kotoa ʻo e ʻOtua. ʻI heʻetau maʻu ʻa Sīsū, ʻi heʻetau aka ʻi he kolosi Kalevale, pea fakafonu kitautolu ʻaki ʻa e koloa fāʻitani ʻoku hulu atu, ʻo ʻikai fakamatala ʻi hotau ngutu, ka ʻoku ne fakafonu kitautolu ʻo hulu atu ʻi he koloa kuo tau kolea ʻi he pongipongi ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke toka mai ʻene ʻaloʻofa kiate kitautolu, pea ke tau nofo maʻu hangē ko e kaveinga ʻo e pongipongi ni. Ke tau kole kia Sīsū ke ne fakafonu ʻofa kitautolu ʻi he matavai moʻui. ʻO ʻikai ko e matavai ʻoku fakatau ki he mate, ka ko e matavai ko Sīsū Kalaisi. Ke toka ki ai ʻetau ʻamanaki, ke fakatuʻu taula ai e moʻui hotau fāmili. Ka maʻopoʻopo e malanga ʻo e pongipongi ni, ʻi he 535 ʻo e himi. 535 ʻo e himi, ʻe ʻoatu ke tau himi. Ko e ʻofa hulu siʻi ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatau, lalahi, māʻolunga, lōloa, fana.